Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech nees e puer Witzer aus mengem Witzbuch vir. Witz Nummer 32, Op enger Bänk. Eng Fra setzt sech an engem Park op eng Bänk fir e bëssen ze raschten. Hei kënnt e Clochard op se zou a freet se, An, Maischen, wéi wier et mat eis zwee? Loscht op e klengen Tierche mat mir? Sot, Lauschtert mol, Monsieur, ech si keng vun äre Frëndinnen. A firwat hues de dech dann op mäi Bett gesat? Op enger Bank, dat ass, op enger Bänk, Bänk, Bänk. Dat ass eng Positioun, Dativ, a Bänk ass weiblech an 't ass op enger Bänk, dat ass, jo. Net an enger Bänk, op enger Bänk. Sur un banc. An do setzt sech eng Fra op eng Bänk fir e bëssen ze raschten, pour se reposer un moment. An engem Park, Positioun, dans un parc. Wéi geet dat scho? Mech e bësse sou sou. An do kënnt e Clochard an dee freet, et voilà, e Clochard arrive et pose une question. Et alors, ma petite souris, wéi wier et mat eis zwee? Est-ce que tu aurais peut-être envie de faire un petit tour avec moi? An d'Fra ass ganz schockéiert, sot, Lauschtert mol, écoutez, monsieur, je ne suis pas une de vos copines. A firwat hues de dech dann op mäi Bett gesat? Et pourquoi tu t'es installée sur mon lit? Jo, dat war dann de Witz Nummer 32. An dann de Witz Nummer 33. E gudde Stot. De Secret vun engem gudde Stot besteet aus 4 Wierder, Du hues Recht, Stippi! E gudde Stot, un bon mariage, besteet aus, donc le secret d'un bon mariage est composé de quatre mots, 4 Wierder, Du hues Recht, Stippi, tu as raison, chérie. Voilà, dat war de Witz Nummer 33. An elo de Witz Nummer 34, an dat ass net op enger Bänk, mee dat ass op enger Bank. Ah jo. An dat ass eng Administratioun, dofir hu mer op. Et sinn och vill Leit, déi soen an enger Bank, mee et ass eigentlech op enger Bank, do ass e Guichet an dat ass eng Positioun an dat ass weiblech. Moien, ech géing gär mat Ärem Chef d'agence schwätzen. Dat geet net, deen ass net do. Hien huet haut missen op d'Geriicht. A wéini kënnt en nees zeréck? Den Affekot mengt an engem bis zwee Joer. Tintin, tintin. Donc, j'aimerais parler avec votre chef d'agence. Ech géing gär, ech géing gär, ech géif gär, ech giff gär. Conditionnel. Dat geet net, ça ne va pas, deen ass net do, il n'est pas là. Hien huet haut missen op d'Geriicht, il a dû aller au tribunal. A wéini kënnt en nees zeréck? Nees, c'est à nouveau, quand est-ce qu'il revient? An den Affekot mengt an engem bis zwee Joer. L'avocat, il pense dans une ou deux années. Dans un ou deux ans. Voilà, also Korruptioun. Da musse mer mol kucken, wat d'Resultater vun deem Prozess ass. Op alle Fall hunn ech iech elo déi Witzer vun der Säit 18 virgelies aus mengem Witzbuch. Dat war et also nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.